Tania Diol, li met li la, li pe fer li fer, kouma dir, enn konkour de bote dan Quatre Bornes. Me enn konkour de bote, parski Alan Ganoo pe anvi al fer intermedier pou fer lalians apre. Se sa lanze, se sa laverite. Parski tou sa bann gran parti, swadizan gran parti, hein, bann tradisionel la, kan zot pe vini, zot pe vinn dir dimoun, ou bizin vot Travayis pou ki ete? Pou fer Ramgoolam vinn Premie Minis. MMM, mo trouv PMSD isi, Adrien Duval, linn dir sa lor Radio Plus, avek lor lezot, sa, li dir, bizin vot Dhanesh Maraye, parski bizin fer Xavier Duval vinn Premie Minis. Alor, lontan ti ena enn deal papa piti, papa fer piti vinn Premie Minis, la piti pe dir met papa Premie Minis. Sa enn deal piti papa sa la, papa piti sa la. Apre ou trouv MMM osi pe vinn dir ou, met Neeta Jadoo la pou poz kandida, me selman eleksion zeneral, Vijay Makhan pou poz kandida. An dot mo, tou sa bann parti, savedir seki pe dir, kouma dir, ralie lafors MMM, parski apre le depar de Kavy Ramano, bann MMM inn inpe disperse dan Quatre Bornes. Kan Kavy Ramano ti kit MMM, ti ale. Alor, aster met enn kandida zis pou, kouma dir, fer zot vinn ansam, e apre, prepar zot pou eleksion zeneral pou met Vijay Makhan, lerla Neeta Jadoo pou al Montagne Blanche. Me kan mo get tou seki sa trwa parti la pe dir, me zot pe servi dimoun Quatre Bornes kouma kobay pou zot bann prop lintere. E pou dir, me Ganoo, li, linn vini, biensir. Parski personn pa vinn lager pou lavil de Quatre Bornes avek lanze prinsipal, seki pou ariv sa lavil la apartir de zanvie. Get Arab Town, inn fini, inn aret, inn fini la, Arab Town. Inn avoy zot tou kot Kolez Patern. Be la, kan ou'nn fini ar Beau Bassin, La Butte, ou'nn ariv Barclay, ou'nn fini Arab Town. Be lot step, se Belle Rose, Quatre Bornes la. Be se seki pou arive apartir de zanvie. Be tou depann lor rezilta eleksion 17 desam.